Atomo amito apwo journalist weng ki team me media nino ma tye eni amito apwo pi tyen lok aryo me acel me tamo ni rwatte ki ladit Simon wek wunywak tam kwede nyuto ni tin watye i wang oo me coko paco wek wan ma wadok cen wabed ki ododo ma dok diki wiwa po ma wanywako ki lutino ma mewa ngo ma tye ka timme i lobo ma mewa macalo Acholi. An kilwongo nyinga Christopher Bongomin ento pol kare dano gilwongo ni Pastor Chris pien latic pa Lubanga. Gin ma an aneno macalo latic pa Lubanga ca mukene pat ki gin ma dano neno macalo lakamfiri pien gin ma an aneno macalo latic pa Lubanga en aye ni Acholi ka pe Lubanga olarogi ki otelo makwiri macalo Cimon Opoka ci Acholi pi kare manok nongo kaka mukene aye oleyo ngom pa Acholi ci wan ducu ma waneno piny wangwa myero oyabbe me cako lek manyen en aye me neno lutela macon ma nongo yam wayerogi ma gin pe ka cung acoli-ni wek gudug gang kilok lutela manyen calo Cimon Opoka wek gucit i kom wek dok coko piny wek acol odug macalo kaka pien ka peke ci wan obedo ka oyo mac i wang oo nongo jo mukene aye dong tye ka doro gangwa. Dong gin ma an amito awac bot lwak ma gin biwinyo an en aye ni yer ma tye ka bino nino aparabic dano tye ka tamo ni cente en aye yer dano tye ka tamo ni cente en aye tela cente kibimini cente ento i agikkine in ibia iweko gangi bia iweko ngommi, bia iweko kakani ma gilwongo ni Acholi-ni-o dong rweny matwala. Ne igamo gire cente alip acel nyo alip aryo, ento i agikkine kur ciro can pi mwaka olungo pi kare ducu ma dong mwakane pe gibingeyo kit ma tum kwede. Ci ca weri koro wange, koro wange dong pe okonyi. Pien in aye iye ming iweko ibwoti ki alip acel ci iwaco ni en latela. Yang con ma giyero iye nongo Acholi pe obedo gubange ma gibwolo ki cente. I gangwa ma nongo pud adongo, mamana ka mito neno latin ma kwiri kwanyo cente bwoto i dye ot bwoto cente. Kaguta Yoweri Tibuhaburwa ocimo wode macalo lador wi luting muduku pe mony keken. Commander of the Armed Forces Museveni gin wode ribo twero enoni. Wota Museveni owacce ni i nino bolo kwir, bol kwir ci pe ibed ka teri a idok otur dok ogam meni. Me acel i kare me yer lador yer tye won kom me yer en aye loko lok me doro yer pe president Museveni ma lacung pe wode lawi mony ento chairman me electoral commission. ma obedo langol kop oluba is a justice dong wod pa Museveni ma nyinge General Muhoozi ni kit mukene ka in igwok pa Rwot itamo ni gwoki weng makato i kin piny-nyi myero owor in pien in igwok ka Rwot pi meno in i Rwot pa gwoki. Wi wil ni in latin laworo ki meni. Winyone mit General Muhoozi ni ci wac i lutino pa meni ni pi tyen lok ma in ingeyo macalo lanyodo ce gubolo kwir gudoko gang ento pe lok me waco ira anywali ma tye ka yero lutelagi me neno ni kwir ma gubolo-ni okonyogi me kwanyogi ki i bur madit mada ma woro. ki lutur ki lukolagi i Acholi wek wan Acholi watye iye. Cik me Uganda ye ni ka ibolo kwir myero idire manok. Mita pyeraryo keken wek inen ngo ma tye ka timme wek kwini pe kikwal. An kono Salim Sael aye ocwala ni acung. Meno cato kare. Wa ayu lawang acelo le ruk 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 me cito ka supporting Opoka Simon me ka obino i nino aparabic. Waketo genwa i en aye latela ma wabijwayo ki pig wangwa. Tyen lok-ki enoni aye oweko ma kuku kuku ocakke i kome pien kineno kwirine UPC obino ojolo opoka ni opoka bino cung i te tiket pa UPC kun ibed kandidate pa Acholi pien ngat ma kiyero ki kany nongo omako bandera nongo ento meno lacung pa kaka. Tyen lok-ki enoni aye oweko ka tin ineno Opoka Simon tye ka talle tye ka penyo kwir ki bot latedero tyen lokke eno ci dong lwak ki rok me Acholi ducu wun ma wutye i laroo pece wutim ber ka wubino i nino aparabic me dwe me acel i nino me bolo kwir wucito wumiyo kwir ki Opoka Simon. Opoka dano matir i kin lutela ma an angeyo weng Opoka dano matir kidi ma tye i DP an pole pe abedo ki dano ata. I kin jo ma an ma acapoti ma tye wa i DP en aye oto. Oweko ka bino tin bino i UPC bino kakare pien latinne kwiri. Ka gin mo tye wun wuwinyo kit ma en coko kwede. Ci dong members me press an atamo ni lok eni wun wucwal bot lutedero wek lutedero bene owiny. Meno lok ma pire tek adada. Watye i kare matek adada i national politics lok me transition. Atamo ni eno myero agudi. Wan actually wabibedo luneno dong keken ni alokaloka tye i alokaloka ma tye ma tye ka bino ni wan dong waket ma wangwa kun yang wan actually aye wakemo wacimo yo me politics i lobo Uganda. En aye oweko ka iwinyo ludito madongo yang iwinyo kono Alija Latungi, iwinyo ludito calo Peter Ola, iwinyo ludito calo Eric Otemali Madi, iwinyo ludito calo Noah Ochora ma obedo administrative secretary pa UPC, iwinyo Okeny Atwomagi, iwinyo ladit Zachary Oringo. Ludito ego-ni en aye yang cimo direction ma myero gikwany. Wangeyo maber kit ma Dokto Apollo Milton obote yang ka tye gin mo bino i Acholi, lane nongo ki botwa kany pe nongo ki laa. Ci i cawa ni lutelawa oyero me bangio, lutelawa oyero cene, lutelawa pe i cawa ni tye ma romo cimo lwakwa yo ma myero gin okel. Ma meno odoko peko madit adada. Wan watye ki lutino awobe ki anyira ma pud tino. Ka ngat moni waco a nen, an aye dong agwar mada pi mwaka miya, Acholi pe obinongo tela meno bwola. Pe tye ka mo keken ma nature ye ni vacuum obed iye. Wanen kit ma lawo maca jami me kare kene. Kitoro kero pa Kizza Besigye, kitoro kero pa Muntu gio, kitoro kero pa jo opposition. Cagulanyi oa ki kwene? Pien nature does not abhor vacuum. Ni ka mo keken ma dong kitamo ni tela dong oturo kwicikwici, tela peke iye, wang ma ka kenyu latela omwomme ki iye. Ci wabedo ki gen, wacwako opoka ka ninone obino, wang ca lacwec bijwayo ki gwangwa ki opoka. Meno aye gin ma cecek ma an atamo ni myero awac. Apwoyo matek adada. Tony Awany ma tye MP me Nwoya gini Brother Santos Okema ki wod pa eco mo ma nyinge Saul Okello gucako julla i tela Katoli. Abedo Dacian team leader ma adonyo i Sambeka. I ngeye abedo national leader lawi lutino kwan Katoli i Uganda olo ka dok abedo national coordinator pa lutino Katoli ci anongo gum madit mada me cito i Vatican macalo welo pa Papa Benedicto. ma gimiya iye medal. Arwatte ki karan madit ma ka i America ne tye lok calo ladit moni ma nyinge Rubio ni, Secretary of State of the Catholic Church, Cardinal ba. Ci waca ni awinyo ni ngat acel i kinwu kany a i Acholi. Waci gum marac Katoli pe ot lega, Katoli dano ka nongo gikonyo Acholi. Cardinal, Secretary of State me Vatican owacca ni lweny ma tye i Acholi obirii pien lweny mo keken ma lweny me lonyo me te ngom keken en eri more than 10 years. That was 2006. I was national coordinator me YCS, Catholic Secretariat. Acito i Vatican pi dwe adek me kwano twero pa dano ki twero me nongo ngec i kom twero pa dano, human rights and rights to human rights education. Acito i working visit to the Vatican. Kare ma Papa Benedicto olwongo luepiskopi me Canada weng pi lok atek gungu ma tye i Vatican. Nino ma atye i Vatican bene, Swiss Guards ma lugwok papa ma gia ki Switzerland onongo tye ka kwero mwaki 500 me gwoko papa. Wa kombeddi eni jo moni ma ineno giruko bongogi pe niye kwar bulu ki tongi, they are Swiss Guards. Onongo tye ka kwero mwaki 500. Ka giwacca ni lweny mo obibedo i Africa, obibedo World War Three. World War Three gibilwenyo pi pii amata. Ka guwacca ni kut me pii amata i Africa tye i Acholi. And the whole of Africa is a floating freshwater island. Amito yab wiwu. En aye kombeddi ka apenyi, nyutta caro mene i Acholi ma wang cone pe kulu. Cak wacone, many ngeyi wa i dye taun kany. Gin opoko Sydney Akwota ki Gulu, Peje River. Gin opoko pa Gea ki tung cuka ce jergi ni kulu. Acholi en aye kut pa kulu matut ma piine dit loyo Lake Victoria. Pii enoni nongo mol ki kany wa i Libya. Libya ma nongo gitye ka tuco moo gutuco kut pa pii. I kin jami muweko gicelo Libya pien kut me pii ma ginongo i te ngom Libya mol pi mwaki 300 ma rom aroma ki Nile. Jami gu wun wungeyo. So the first issue ene balalo tye ka mako ngom me aka jo mo gucato moo, gucato pii and wel pii mwaka ki mwaka tye ka ito i speed ma loyo wel moo. Rwenzori water ocake alip acel ko half liter. I kare ma pii pe por ki moo, idonyo i ot ka mo keken inongo pii amata, i dukan gulu kany inongo pii gimiyi. Ento kombeddi ce iwaco dukan mene ma idonyo iye ci iwaco kimiya pii amata, myero ikati. Pien lobo ma woko purifying pii wek imati. Dano kwanyo pii me coron gicwalo i lagun, homestead, ka gi treating ka gidwoko gimato. I Acholi pud icito i wang it. Kombeddi level me pur i China gitye ka yubo gurofa me pur. An ingeyo lobo? Lobo in ipito cam i lobo pe ni pien lobo tye ki moc cam pien lobo tye ki kero me mako lwit yen wek yen ocung. Kombeddi tye gin ma kilwongo ni hydroponics. Gitye ka yubo gurofa stori 100 ma gipito cam kabic labongo lobo ento pii kulu maleng en aye tiko mol ma inongo kabic cek lwit kabic tye i pii acoli wang it ki pii amata ka pe gigwoko ibito to rwo i Uganda kany. Lweny ma gitye kwede i kom acoli lweny me lonyo te ngom. Cit i intanet, cit i Googling, akelli kongo lacek ocot, nickel, ibinongo ibinongo gin ma dong yubo necklace maleng loyo weng, nickel. Gicato pi mwaki 20 ki i Acholi kany, gikano ni gitye ka muco piny pi pi dam. En ma aloko ni apar en aye tye ki moo maliu loyo weng. The lightest oil giporo moo me apar ki moo me Saudi Arabia. Gin oweko Trump ocelo Maduro pien wel moo tye ka ito malo. Teki wel moo ito malo, moo me Uganda ni cwiny dano bedo iye pien obedo odok odok. Ento kare ma gipimo moo me niang ka ma moo tye iye, gupo apoya ni moo maliu loyo weng. Kare tye i cing dano. Abo bang pa amin odi gazetting clerk control hunting area. That's why people are dying in Apar because of oil. Let's speak the truth. I kom maber en ryeko pa lutino Acholi ni one of the chemists i Acholi ononga i hotel mo ma gilwongo ni Esela Hotel, gin Esela ko, Paribas Hotel i Kira. Co opoka wun ma naka yam wukwiny kine kong moo maber loyo weng i Uganda tye i apar kwinye ki curur. I mwaka 2012 nindo 12 dwe me aryo abedo i apar arwatte ki Lalub kor Kayihura, AIGP Grace, gucwalo lutino madi ki kaki mukene ki nying Acholi, en aye gicako goyo ki dano. Apenyo Grace Turiguna Namawe kono nga-ni, owacca ni 200 soldiers cannot be in the bush without the knowledge of Museveni. Tyen lokke ni, anga ma obilwenyo pi Acholi? You have the right to explore, to, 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 to explore minerals. Ento you don't have the right to deny me the benefit of granting you access. Pien cik me Uganda nyuto ni won ngom en aye oye in idony i ngomme. Pi meno, gingeyo ni irwed ngom ka inongo gin ma gilwongo ni royalties. Man lurok ki lutino acholi ma gicato polgi oko en aye myero gucam magoba me ngom me lonyo te ngom. Lik! Atyak cuga dano tye ka mako 60,000 hectares cok a quota pa lobo Burundi. Omako atyak cuga pa Ciloko weng ongolo nyama ongolo acwa odonyo wa i gilwongo ni ngo i ayu alali pa labek. ki pacele. Gitye ka goyo plan ma cene ma bajette bamo bajet me Acholi tyen pyeraryo wek Acholi gucak nongo cene i mobile money kun cene me purgi gamente miyo bot Atiak Sugar. Then Atiak Sugar ngolo cene mini profit wek ibed i town center calo Lukenya ma ticgi me mato kongo i jag i birika calo cai. Ma kongo bineko man co oko, kongo bineko dano oko, dano bito ma pe gingeyo tic. Why don't we have production by the masses? Why do you want mass production? Lwak romo pur tyang eno-ni. Pingo in itamo ni dako acel myero opur me aka wan weng? Pingo? Ento miyo cene bot dako acel yot loyo miyo cente bot Acholi. Ingeyo ni bilion 678 ma gimiyo Atiak Sugar, Acholi ma mwaka gucakke 50 ocito kwede malo pe gio elip 100. Nongo gamente pur ito Acholi ma gudeno can mwaka gucakke 50 ocito kwede malo eka apar apar mwaka ki mwaka pi mwaka apar cente ma gimiyo bot Atiak Sugar. Ento pien pe gimiti ni ilony, pien ka ilony ibedo ki coo idoro gangi, ka idoro gangi loni tek calo dako. En aye disaster ma tye bino i Acholi. Dong pi meno lok ma aloko eni weng cik ma gengo nge anywali cimo ni ka lobo mo keken tye ka timo gin ma kuman i kom kaka moni nongo mito lingo kaka enoni, kaka enoni romo doto lobo enoni kit ma jo me Yugoslavia the Balkan states gudoro lobo ma diyogi en oweko gipoko kaki kaka ki kaka. The Danes, jo ma a ki Denmark, kaka acel. Germans tye kaki ma romo aryo, Bavaria kec mukene. Belgium gutame nongo girom, tye jo ma loko leb munu ki jo ma loko leb French. England En aye ocoko dano mo keken. Ento ka icito i kin Swiss kaka acel, ngo ma gengo wan kita South Sudan bene opokke i kom Uganda ni wek yamo okutwa? Pien ka idiya, kwan bene pe, cene bene pe, watwo luluc bene you cannot declare it a disaster area. Piny okwe ento mony ma myero odor Uganda i kare me kuku kuku ma gilwongo ni disaster en aye dorowa i kare ma piny okwe. Tyen lokke gitye ka puto kaka Acholi ki lwite. Tye puto kaka Acholi ki lwite. So wun luco lok angeya amito wacciwu be ni kaka Acholi pe tye ka kwero lurok. Ento atye ka wacci ni kita wan mukene watye ki ngom i teng taun Kampala ni wukak ki ngomwu i planned area. Planned area tyen lokke ni ka ma city ogik iye ki town council ogik iye ngat mo keken owil ngom. Ento tek idonyo i ngom kwaro kita balalo ki lurok tye ka timone ni nongo in dong ki ludito mony nongo in dong itye ka goyo plan me puto lwit acholi, neko lwit acholi, loko wi lyeliwa odok ka pur ki ka nywaro kakawa. Pi meno tye lweny i kom kaka. Those laws are there. Indigenous persons rights and indigenous nations rights. En oweko Red Indians wa kombeddi ni tucu pipe pii, pipe moo in the Yellowstone pe gudo pien apila gitye iye. Ento kombeddi nga paro pi apila pa Acholi? An atye ka waco lok eni ni peko pa Acholi lutela makwiri ma gidwogo gang winyo tam. Pe dogi kilaa, gigenne, pe gicato kakagi. En aye can pa Acholi mo tye iye. En oweko an opoka. Atye ka wacci ni apore me bedo MP pien ryeko-ni weng tye bot wun kaka. Ka adwogo gang, MP doko ryek. Ento ka pe adwogo gang, ci atiyo ki cente pa lurok me wilo kaka ma awekogi i can. Pi meno, nindo 15 me dwe eni, wac it lawoti, owac it lawote ni giciye opoka Cimon macalo latin ajula pa kaka ma peya obicato kaka ma cokke. ma bedo i kin dano, ma paro pi dano, pien can warom cenna mo ma ngat ocamo pe, pien can can ni aye can an bene. Ci nindo 15 an opoka Simon amito pwono UPC pi jolo an. I kare ma tim pa nywar pa wota Evaristo ma wun mukene onongo wulwongo ni Dusman obino okelo tim bwolone me yak tiket ki bota, UPC ojola macalo latingi. Amito pwono Pastor Chris Bongomin ma dano mucung matek mada me neno ni Acholi oyero MP ma kwiri ocung kweda ni rit anywar dwong lok me cene dwong bura dwong kine mukene wapalle ki dano ma myero ogo tokwa ento pud wakwo pi tek pa Lacwec. Amito pwono FDC tutwalle ladit Honourable Christopher Cere me miyo cwak macalo FDC. Lawor maca National Unity Platform gumina cwak en oweko tin-ni gupiko moo i mutoka teki gipiko moo i mutoka dano wegi lori weng oringo ni man dok gibigoyo dano kit ma nino abicel dwe mukato gigoyo ki dano agoyo cim myero apwo RCC ladit Onoria awacce ni ngo mono muweko dano pe ye lutino nuk ma gicwaka me keto cella ki cel lacagulanyi me dore i gulu kany, wacca ni, Wac it ngat mo keken muyelowu ogo cim ire. En aye kita dong lacen waweko loko ki wegi lori ka giye. Ento cakke odiko con, elip 500 cito elip 900 olanye nono pien dano lworo lok pa nup. Nup is a national registered party. Ka gideg nup guput ki i lwite kuca gujuk keliwa ayela. En dong jo ma tamo ni Acholi dong odoko NRM ka dok wa pe ni goba. Ada gire pol dano mubolo kwir obolo kwir NRM. Ento pol pa Acholi pe gubolo kwir pi cwer cwiny. Dano 98 i kom dano 100 pe gubolo kwir laroo pege. Ma ladit Nobert Mao gini Museveni ka Cagulanyi gularo kwir 33 i kom miya ma Museveni onongo kwir 17, ma onongo kwir aboro, Cagulanyi onongo kwir abiro. Dano 98 gukwero bolo kwir. Alegi woma ka pe ibolo kwir en kwir ni gikwalo. Katti icibol kwir. Ka inongo ni pe imito presidential candidate mo keken, cik ye ni igam form eno ni ingol iye icit igwet opoka Simon ibol ka mupore. Ne ityeko megi. Iwinyo? Ki gum maber wek ginen oloto calo dano ma niang kwir muballe joni pe ribo i kin kwir i kin kwir ma gikwano. Ento pe gibikwalo kwir-ni ka icito igweto. Ka ideg bec ingol iye oko. Ento ka io i kom MP, gwet opoka Simon nyo ket cingi. Ka igweto jo mukene-ni ci igweto mabuc pa gamente tutwale lumony pi bal ma gutimo ki cente ma gucamo i atyak ki bedo caden goba ki tim kileo kileo pa padi mogo ma gimakogi ki tim ma kelo lawic weko gin weng mabuc. An alegowu ni giyer dano ma obijulu kaka, yer dano ma obulwenyo pi kaka, ma obiparo pi danowa mudwogo ki i lum ma ka dok gipe, ma obiparo pi latin nyako munywal con wek ecipit ki minne. Nongo iparo pi bodaboda ma yelle ojengo ngom ento pi mwaki adek otemo culo lon me bodaboda ongaye gikwanyo dok gicato bot ngat mukene. Ne tye konyo ngat enoni tye konyo mego ma tye ka yelle per day 20% per day ki tam kong tye ka konyo mege me boli cup boli cup myero inong cene ma gilwongo ni microfinance pe kato 1% per month. Tyen lokke ni ka igamo elip 100, iculo ciling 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 800 dwe ki dwe. Ento kombeddi-ni ka igamo cene ki yaki pien lutelawa pe paro pi dano ma piny opwoyogi. Cene pa MP i mwaki abic kato bilion abic. Cene enoni waromo cako ki te kwo. An apwoyo. Pwoyo kato mwaka. An nyinga Chris Oruma, atye karan pa pati UPC Group. Lok ma owinyo candidate wa owaco lok ma pigi tego adada. Wa o i kare ma pire tek adada pien wadong ki nino acel keken nongo dong kampen peke en aye oweko kitamo ni bedo piny ki luco lok angeya eni pire tek adada wek lwak acul onge anga ma gin gibiyero ki pingo gin gibiyero. Lutuwa wan calo acholi watye ka cito i bur, burne bene pe bur tuko tuko bur matut adada pi tyen lok enoni omyero wange ni lok me cung i wi bye lok me loc alwak pire tek adada me cimo yo ma myero acol okem kono gubegak i bur nyo gubea ki i bur me yubo kwogi. Wangeyo ni wabedo i lweny muterowa mwaka pyeraryo ki wiye. Lweny eni kiwaco mere mwaka pyeraryo ento ki bota lweny ma dong otero mwaka pyerangwen. Waa i lweny ki me muduku ma mudukune iwinyo ci iwaco ni a ka tye ka kok tung kany aken. In ma itamo in latelawa ci inyuto caro ki kwiya piny naka yam goyo acoli ryek ka culo wel dyangi elip miya adi ongayo president Museveni nya Keno odi elip 495 inongo milion 2 ki nucu atari wa ni trilion 2 me culo acholi ma kun cene ma atyak cuga bilion 558 dit loyo bajet pa local government i acholi weng. Miyo eni Ngo mubangowa? Anga orobowa? Cet-ti wacabo ki kwe. Anga ma pito lutela acoli ki cet ma wabange kuman? Ki tam kong, guketo bene ni Museveni myero ocigur lyel pa Eric Odwar. Eric Odwar aye ocelo NRA i bibia en dong gicito gineko dano apita i kine. Nera ma pire tek ni abuc wonne nye nye Daniel Ayela Otega wod pa Ajora gigoyo tol angolo pien odong latek gin Eric Odwar gukato i kany. En Eric Odwar ni en aye in daki icoyo ni Museveni okonyi ki guro lyel pa Eric Odwar ni ming Ento ada pe tye iye wek awocwu. Pe angeyo i kin jo adi ma gucito guneno guneno golo lyel pa okoya. ma giyiko yiko Acholi. General Otema oa ocung oloko me pwoyo Museveni me culo kwor ki golo lyel pa Okoya wek giyik calo dano adana. Lok ma General owacca pien latin Acholi mo keken ma dong rwomme ocakke i Left Blood Kano gicwalo kunu ka nenone. Tipo pa Okoya Tek iruko rwom pa okoyo dok kwede malo, tyeko lumony woko. Pingo? Pien wod Acholi gitiyo kwede Raymond Orai me neko okoya. Man lutino Acholi en aye gitye ka ribo doggi ki jo muneko kaka. President peke cik ye ni icigam ballot paper enoni ingol iye bene. Onyo bene pe igweti ento nongo nyingi ginyuto ni igamo karatac me bolo kwir pa president ci lut iye kunu ka inongo opoka gwet opoka cik ye pe pe ituro cik mo keken ka icito inongo karatac ci inongo ni i kin president eni weng mo ma icwako pe ingolo iye. Onyo icito i bolo ma tye empty. Ento ka pe igwero ki i barak gigwero ci gibino giwaco jo adi pe ogwero ci giwaco ni jo pyeraryo pe ogwero kwir kany ci gikelo kwir ca-ni giribo wek diki ma ka idok ka kwanone pien pe opore ki result declaration form icito inongo woko gikwano marac akwana nen ni icito igwero nen ni icito igam pot karatac pa president. Ka dong president konygi peke, mawa ni bene dong konye peke, tim ber ci gam form eno ni, gam karatac pa president, ngol iye ko akena waci ka nene imaro en, co nyinge ni akena ci igwetto be. Gilwongo ni invalid vote. Ki gum maber me nyuto ni i anywali me Uganda cwer i kom president bwolo mo tye kwede. Namba adek i wel kwir i Uganda, i history me Uganda tika obedo kwir muballe. President Museveni kono okwalo akwala kono opongo wiye kono onongo kwirne milion adek-ki, Kyagulanyi ka onongo kwirne kono milion adek-ki, Namba adek tika obedo kwir muballe. Meno jo maryek ma pe gimito president mo keken pe gimiti ni gicit gipong wi po kwirgi. Nen ni icito ibolo kwir. Ento gin ma pire tek iye eni-ni, nen ni ikelo latela ma obikonyowu kare ma ladit Yoweri Museveni odong en kene, lutinne ki lurem lutinne tye ka doro lobo, myero iye opokani bene. Ka pe ange ko niang lok eno-ni, pien Museveni ocako tela ki ni bidandi wi bidandi oballe o tin pe oneno bidandi tye gange pe ginyuto wa i kin dano. Latela moni nongo nyinge Mahogany Amama Mbabazi lutela ma lulwak pa Museveni weng gipeke lulwak ki lutino ma wode aye ocoyogi en aye dong gibidong ka telo Uganda. Ka opoka-ni peke, ka Simon-ni peke, ibingut, ibicako ngut nining lawor maca i lok me yer ka ma Electoral Commission myero odor, Nyarwanda ki Nyankole gudoro lobo Acholi ki odoo pa lukwat ma gijwato ki dano. I Okidi. Lamony Fourth Division pe ki twero me doro kit ma dano bolo ki kwir. Ento otimme kany. I nge lacen, gimako Fatuma, gimako lutino i kin gang. Ojara mapinduzi-gi ma guoro dano ma gumiyowa cente wa gucwalo dano ka gono dano i taun bodaboda kun cik cimo ni ka presidential candidate mo keken oo i adwol enoni campaign weng myero oling woko. Ento kombeddi-ni lutuggi, lutino ma gitiyo kwedgi, lutino mudwogo ki i lum, lutino ma megigi pe ki kero, lutino ma gidore kekengi ma gilwongogi ni agurri, en aye gitye i buc. Nen ni iyero opoka ma megi, pien opoka en ma wuneno-ni bade pek. Ma bene lok ma aloko i Uganda, dano wuro awura pingo dano mapek calo an-ni pe tye i CDF. Mogo nino mo abititowu ni an adonyo i mony kadet pyerabongwen aboro, giryema aryema giwacci ni akwiny pien monygi-ni pe mony pa lulo wilbar ka ape ki digri pe adaki. Wota Museveni odonyo i mony pa wonne-ni labongo digri, an pien ape ki digri giryema ci wubed ryek. MP me Uganda ka nongo ni cwinye leng MP me Uganda nongo loyo NGO weng ma tye i Acholi. Pien MP me Uganda mwaka ki mwaka bilion acel ki milion 200 donyo i tace, mucara ki cene me dok gang. Bilion aryo loko kwo pa dano. Bilion aryo ryemo pa der. Lon. Bilion aryo konyo boli cup ki milion acel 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 mwaka ki mwaka i mwaki abic. Boli cup me miyo milion acel acel nyayo o milion 80. So, an bene atye cito i palament ki cwiny me cito ka yako gamente wek adug ki lim me konyo lutuwa. Kong dong wanen calo yak ki pokke marom. Pe angeyo pingo dano tamo ni parliament ka loko leb munu keken. Ki bene amito passport makwar moni ma gimiyo it officially. Pien passport enoni ye ira me cito i lobo ma woko labongo coyo visa aculo ki kunu. Ma nyuto lubiacara i Acholi inongo lawang in agent me yabo cuk wa ki i pene. So wota Museveni me gengo dano ni ka ebolo kwir dok ogengo ni owac it lutino pa minne pe owac it anywali me Uganda pien twero me Uganda nyuto ni in myero ibol kwir it ngat mupore ici gwoki ki neno ne bene idoti. En oweko i Uganda ka kwir pe iloyo lawote ki kwir makato 50 gikwano odoco cut. Ko ka kato kwir 50 icito i kot cut bene. Pien twero ni gituro. Twero ma pire tek en inongo latela ma paro piri dugo gang gamo tammi, tiyo ki tammi me loko kwoni. So wod pa Museveni pe ki twero me bedo wonwa pien wonne lwongowa wan likwayone. Wan pe lukwayo Nyankole, wan likwayo Acholi. En oweko watye ka lweny pi ngom kwarowa wek nying kwarowa pe oling. So pe ki twero enoni. Be pe otem. Ka temo teme bot Maogi, Pado Nengi, Tony Kitara-gi, Akolgi, gutem wot atic opoka Simon. Pien ma gin aye guneko i 86 kare ma gioro dano nonge Acholi ma tye i dugu gang gineki, gitongi, giwangi ki taya, maa nongo ocoko mon. ma co oweko i Jinya, Mpumude, Masese, Magamaga, guo i yo, gingolo yo, gigoyogi, ginekogi, giwango mutokagi-o. Ci pe ipo wiya ni in aye woro iwora, mini ima, an anywali atye ka lweny pi kwo pa maa ki kwo pa jo mukene ki anyim pa lutino pa jo mukene ma pe oparo pigi. Ci agenne ni ni ca ma aloko i leb munu en owinyo. Ento ki minggi dok awinyo Fourth Division Commander onwoyo ming enoni. In the order of precedence nyo rwom me tela ki woro, Army Commander ki Fourth Division Commander pe ki twero me lok i kom bolo kwir. Chairman Electoral Commission en aye kok ni abili okonye. Ka dong ongayo abili, abili lwongo mony. Ento wek mony obin, Article 46 me Constitution gilwongo ni state of emergency. Parliament aye kati ki cik ni gini dong onywene mony dong obin pud pe otimme pien dong oluto lutela Acholi Jepa Wudo tam wan luming. So Fourth Division Commander pe ki twero me nyuto kit ma myero gibol kwir kwede pien voter education nyo kit ma myero gibol kwir kwede tye i te loc pa Electoral Commission. Twero pa lwak tye i te me pwonyo lwak tye i te loc pa Uganda Human Rights Commission. En poto ka kwe i kin aryo-ni. Olingo ni tic kadi guloyo co aryo adek i Acholi kany gudoko mongi wan pe wamongi. Wan anywali me Uganda i lobowa ma bene watye ka lweny ni ka gumedde ka nywalo wacito i kot madit me wi lobo me penyogi kit ma gutimo i South Sudan wek wan wapokke ki i kom anywar me bedo goje ki opii pa dog ot acel. Eno ni leb mono gilwongo ni the implication of careless and ethical speeches. So ka iloko lok caro ikelo leb iputo i komi me cul. Wan pe lutino ot pa Museveni ma kayone ma tye ki laa me doggola gangi ma Muhoozi romo dorowa calo opii ot aminne. We are citizens, we are not members of your household. Don't be fooled by the word state house. State house is the residence of the president to host visitors of the state. But we are not visitors in state house. We are citizens. So if you're a member of the household of the state house, don't confuse that to be all our households. We are not, we are citizens. So you have no right to direct us on how to behave on polling day outside the law. The law is 20 meters, observe to make sure your interest and your vote counts. Me aryo, lok ka gwoko kwir. Pe angeyo pingo dano lworo lok ka kwir tutwal. Kong me acel mapat ki returning officer, pol lutic electoral commission acholi, pol supervisors, 95% pa supervisors nyo lulub kor jo ma tye i bolo kwir acholi, polling agents pol acholi, polling assistant ma kicoyogi lawor maca-ni pol acholi. Ka in Acholi ikonyo larok me kwalo kwir muweko meni ki woro ki lutino gangu ci icano doko pii ma wa lyel gangu giloko doko ngom pa balalo ni iming cen eno ni lubi. Ka imedde ki kwalo kwir it lutela ma pe gupore ma nyuto to ma dano to i ot yat gulu ni pien dano ka otwo ocito i ot yat gulu pe gidwogo nyuto ni in ki meni aye lunek Acholi. Ento gin ma pire tek loyo weng, nino ma gamente olokke, in bene igware ilub korgi. Pien gamente ka olokke atura, remo ony wot idok tung gang a jo ma nongo diyo dano. Ka dong remone mukene yo obedo in, ci meno megi. Pien i kare pa Amin i pa bor kany, wod Acholi mo onongo timo dano mada pien tamo ni gin dong weng dong jo pa Amin. Kare ma dong jo pa min tye i ngwec-ci, en bene otame egabbe i lori wa jalwe dong tur. Lugangi ogoyo oneko, ci pe wamito cen ni obed i cing kaka ki kwo wacul i kinwa kekenwa. Gwokke. Ento iya yom pien ladit Mao, ladit Padi Onen ki Tony Kitara, joni weng mabuc pa CMI ma pe gukonyo lu NRM i Acholi ci la NRM aye kwalo kwir laminga pe okonyi ci icammi akar ni iminga Simple logic. Ni kwalo kwir no bedo mit it Mao ki rwomme ni ka nongo ni okonyo lu NRM i Acholi okonyo nga? Kwalo kwir no bedo mit it Padi Onen ka nongo ni en ma en aye lubo kor Abdu Katuntu i lok ka coyo cik me parliament calo vice pa Katuntu nongo ka nongo ni oyabo yo it Acholi ki lu NRM nongo kwalo kwir bedo mit ire. Kwalo kwir-ni obedo mit i Tony Kitara ka nongo ni Tony Kitara ma dong odonyo i ot tyer macalo larek la CMI ocito okonyo Reagan-gi pe dok odoko caden goba i kom to pa Lufe LC3 me Pabor. So tyen lokke ni gin mo pe ma uto cwiny Acholi me kwalo kwir i lutino ma lurok tye ka tic kwedgi me neko gang. First logic peke. Iwinyo? Dong mukene tye ni nen ni icito ibolo kwir pien kwir gipongo wiye ki pa jo ma pe guo ka bolo kwir. Pe imi itgi kare. Ka idek bolo kwir pa president ci gam karatac pa president ngol iye, bol nyo ma pe igweto ento pa MP Opoka Simon gweti. Wek ka dong gitye kwalone pe ginong ka mo me gweto nying ngat a pe obino. Ento ma agikkine tye ni wan kadi gunek ngo weng watye ki kamera i polling station ka acel acel. Kamera te nini tye ki gin ma gilwongo ni face recognition. In ma ikwalo kwir ibolo kwir kany ibolo kwija giketo keto alama ma duny woko giluto nyingi kidek i biometric system wangeyi. Gin ma waloko ni ka wungeyo gitye ka mako Sarah Bereti tye i buc lamego me citizen gine engagement platform ma gilwongo ni constitutional gine citizens engagement platform CC ngo tye gimako i buc Sarah Bereti awobi ma okwedo onongo nying dano ki mwaka pa dano ki ka bolo nyinggi kombeddi bene dong lumony omako gin enoni dong tye open. Tyen lokke ni, nying wun lukwal kwir ma gibamo tyen adwo i polling station onongo tye kwede. Pe ibed ming ma ni kot me wi lobo ma tye Chief of Defence Forces ma wonne en ocimo mudonyo i mony calo Home Guard ci dong oile me doro wi mony-nyo weng gin apa otimme i wi lobo-ni. Kadi bed ni en romo bedo gwok ka Rwot, lik mada i gwok ka Rwot me tamme pi meno en aye Rwot pa gwogi, ma neno wan weng calo gwogi, dong pi meno myero wawiny lok pa Wonne. En lok me lawic, lok me cac, lok me neno dano calo opii pa woro. Bol kwir ci idok gang, meno gin ma iwaco it lutinni ki lutino pa meni pi tam ma imiyo, ento pe imiyo lakit tam enoni ki kit rwom enoni i Uganda it anywalli lutino pa mon ki co mukene. Cik me Uganda ye. Pen cik me Uganda cenge 38 cimo ni obedo ticci me neno ni cik mo keken ki tela mo keken ma gamente tye ka kelone olo to itir wek diki maca adwogi me tela enoni pe odi in gilwongo ni civic duties and activities article 38. Dong pi meno, cik me Uganda ye ni igwok kwini wek latela ma cwinyi oyero wek okonyi pi can ma itye kwede-ni ojwiki, wek opil wii, wek bene ogeng ngeyi. Obed latela ma ibolo kwir ire-ni ka okato okati, ka pe okato pe obed ni pien gikwalo kwini akwala. Pi meno, cik me ye ye ni ka ibolo kwini ibinongo tol ma giketo mita pyeraryo ki i bok me kwir, kadi bed ceng kung gin atimi pe. Tam ma amiyo en aye o con ca acel cit ci nen ka ma nyingi tye iye. Gin mukene ma gitimo ka ma gibiko ni lucwakgi peke en aye giketo nyingi i kin ka bolo kwir adek angwen ma tye i kabedo acel enoni ci ka icito inongo nyingi peke tem pe iring ka ibolo nyingi cit idire i wang tol enoni mita pyeraryo mita pyeraryo tyen lokke tye ni ite iwinyo ngo ma gikwilo wangi neno mita pyeraryo dano ma woto awota Ka ibolo tyeni ma pe dok itelo tyeni twal tyen pyeraryo onyo katala, katala tye mita abicel ki nucu, katala abicel keken en aye ka ma mita pyeraryo tye iye. Tyen lokke ni bed wang it me gwoko kwini pien kwini en anyimmi. Ngat a gengo gin enoni pe. Ento bene ka wubedo kenyo ma dano odoko dwong ma wugenne, jo mukene romo weko luwotgi me cung kakargi, ci nen gang, ci ted tedo, ci yubbe wek gigwok kwir paka wang ma kwir gikwalo gikwano woko weng. Pien kwir mukene bene gikwalo i kin polling station ki ka ma gibicito giribo iye. In ma icito i te kwir ka itye ejen, pe iket cingi i kom karatac mo keken. Ibedo ki waraga ma nyuto ni in lajenti. Keto cing man me wel kwir-ni iketo nongo imoko ni kwir. Wangwu oyabbe macalo wun lwak me Acholi, wunen kakawu macalo gin ma pire tek. Ka jo Amerika giwaco ni in itimo ngo pi Amerika, dok Amerika tye kite tye kwede ni in dong apenyi in bene in itimo ngo pi Acholi wek Acholi obed tye i kaka ma nen, obed kaka ma dano geno. En aye iye Simon Opoka. Wek olo to ibed kong ki cwer cwiny pi kakani. Ka iyi pe cwer pi kakani, ci in dong ito me ayika ya nino me yika pud itye piro lacen. Pien ka in jami mukene in ineno tye ka bino, ento ibedo ni king pe paro ni diki bibiruni ni, ci Ka ngat mo pud cweyo wii macalo Cimon-ni, ci nge ni mar pa ngat-ni tye i komi. Yang kiwacowa ni ka wor pud pwonyi, pud loko kwedi, pud juki, nongo mari. Ka en aye dano ojaliwu, nge ni nongo konyi peke. Ci dong alego wun lwak me pelo aroo ni wayil wangwa malo. Wanenu ceng ma tye ka tuc-ci. Ceng mo bituc, ceng cam biceki. Ka wungeyo ni cam pe obicek, ci wucak tic ki gin ma kilwongo ni ngo? Irrigation system. Wunong yo me piro cam, piro pii i potowu wek olo to camwu oceki. Pien ka pe, ka wugeno jami ma dong ni wunen wunen-ni, ci wukur koko ange. An aneno ni gin ma dong pud tye ma romo tic kwede maber i kare eni-ni, ma oto camme bicek maber en aye Cimon Opoka. Pien ka peke ci okur en bia munyi gora ci macen wabinene diki. Ka okur kong ka oru ci oru. Ka okur kong ladiki doki ladit pud biwore gin mo en otelo ma obiyero gi eno. Otelo bia munyi otelo anga oneko cwari anga oneko woru en otelo egu ma wun wutye ka yerogi pi cente ma gimiyo tin-ni. Ento okur, lok doggi mit, gitye ka wot dyewor dyeceng, gitye ka poko cente doggola ki doggola. Ka ipeny kong ni cente mo pe tum pingo, angagi ma tye ka miyone? Ka iniang, Acholi yang waco ni, ka inen jirani ocako miyo jami ki dakoni, nge ni jirani tye ka mito dakoni. Nino ma in ibito, en bilako ka ngo? Ka lako dakoni. En aye kare ma wan oo iye. Jo ma tye ka miyo cente i iwu macalo wun akaka macalo Acholi, wunyuto ni gangwu dong cok lakone. I agikkine, wuya wa i kare yang ma gimiyowa cente kare tye ka wilowa dong, tye ka wilowa ngomwa, tye ka wilowa monwa, tye ka wilo lutinowa. Dong pi man, wun lwak me Pela Aroo ki wun lwak ducu me i Acholi Sub-Region, wucur woko ki wang nino, wucak konyo lukakawu. Cak cung pi kakawu, cak neno ni kakawu kicung kwedgi. Lutino matino, jo madongo kicoyo wigi, kicako roco paco. Amito apwo lutelo macalo Owiny Dologi kacel ki Ambassador Lora Tunu, apwogi tutwal pi lek ma gitye ka kati kwede pi kaka. Ento lok ma joni giloko pol kare dano pe tye ka niang. Dano pe niang pien pingo? Ngec pa dano tye i tamo lok kom cente. Ngec pa dano tye i tamo gin acel keken ento neno pa jo-ni bor. Ento pien ngec pa dano ma kit giloko kwede lok ma meggi macalo jo madong gingeyo kit ma gilok kwede. Amito awac bot wun ni wucak neno neno manyen, wucak keto yito ka wi lok pa jo-ni maber. Acwiny yang ka gitye ka pwonyo dano i wang oo, gipwonyo lok ki ododo. Ododo eni tye i caralok. Ka kiboko lok ododo tin, tin pwonyo in latin Acholi me bedo ki ngec ni yang babana opwonyo lokke man, pwonyo en ni ngo. Oweko this ludito ma mewa macalo walwongo ni ludito ma giloyo lok kom roco paco, gin ka tye i lok botwa gin waco ni roco paco, roco paco obedo dodo ni un macalo Acholi kong wuco kong wutam kong ka onongo wunino wuco woko, un macalo Acholi ka onongo wunino wuco woko. Ka pe in ci anga? Ka in aye pe kati woko pi kakani anga? Ka in aye pe ilaro gangwu anga? Dong kare oromo pi wan me laro gangwa. Ka wan pe ocwalo lutino macalo Cimon-gi, ocwalo jo ma gicoko kaka mukene, wi lwor lumerok aye obin gangwu, ci wapeke. Lar gangwu in ikomi, cung pi gangwu in ikomi, lweny pi gangni in ikomi, lweny pi ngomwu in ikomi, bol kwini me neno latela maber mo ma konyo kakani in ikomi. Pe ibed paco ni ikur ka gin ma dano obolo aye in dong ibedo iye. Pe itam ni gin ma tye i gang pa lawoti ca-ni en ryeko ma obedo gangi. Lar gangi in ikomi. Ka onongo in latin awobi ma pud itye ka dongo, Acholi waco ni ka oo i oro, ibako layata, layata me oro ma ka kot opoto, mui eno ni konyi, gwoki kodi. Now in dong kudi ca-ni itye mito en mui ma myero okonyi ni ite cate weng ki lurok. Ibicung kwene? Ibikwo nini? Dong alego wan lwak ducu ni nino nindo 15 waketo gin ma bilarowa, gin ma bikonyowa macalo Acholi en aye Simon Opoka. Ka wabolo Simon Opoka tap, wangeyo ni lek manyen dong oo, wangeyo ni tar ki ceng manyen dong odiko oo, ci wabibedo ki kero me bedo calo dano ma pwodi tye ka nyim. Ci alego ka man ni dano weng nindo 15 bot kwir Simon Opoka. Lok mapol pe apwoyo tutwal. Pwoyo kato mwaka. Pwoyo Lacwec me gwoko in me kanyo can me mwaka mukato ma ceng oryeny muyelo dano tutwal. Ki in ma Lacwec oye ni mwaka ma eni-ni alip 2006 ma mwaki 40 mucakke ki adongi omayo ker i Uganda dong wamito niang Lubanga pa Acholi nino 40 pa joni dong oromo. Pi meno, ngat acel acel oketwa i lega, pien mwaki 40 me loc aconya mo keken tum ki laro kaka ma nongo dic odiyogi tutwal. Karewa wek Lubanga okonywa dong oo en, pien i tipo ki cwiny Jo mabeco ki jo maraco, jo mabeco ki jo maraco ngeyo ni mwaki 40 pa ludir lutino pa Lubanga i Acholi kare dong oromo. Kit ma gin gingeyo ni gin gubino guyeke gubedo ki legagi i Kaunda ground gulwongo kaki gutumo cere ci dong gucako wilo lutela ma nongo luwang kaka. Man en aye kit ma dano calo Nobert Mao ocato niyene woko wa ki cwinye wa ki tipone weng. Akol Anthony ma nongo naka yam akonye ki lweny pi ngom pa kaka i apar bene ocato niyene tipone ki cwinye weng. Mapenduzi, Ojara ki mukene ma gupanne I nge Operation Harmony ma padi mo acel olwongo ki lwongo pa lutino ma ka ce ka ma guneno iye dek wigi lingo wigi pe tiyo ki lutino ma ka ce dak kwon cok yeng gitweyo atweya i kom wir nongo kome myel amyela pien dak kwon ma twak-ki romo wangone o ci pi meno gurup enoni weng wan wangeyogi macalo acam ngwinya jo ma mudut Olung en aye telo yo ki pany olo. En aye kita ludir kaka Acholi ma gucako diyo kaka i 86 ma dong giniang ni mwakagi dong me diyo kaka, mwaka ma Rubanga pe ye dic omedde kwede, gutame giwil lutela woko weng ki i Acholi. An amito poyo wi Acholi ni kaka wabedo ma cwinywa tek. Ma acako wacone kwede jo ma aparo giloyo weng lu NRM mada-ni. Odi NRM odeno can i nge mwaki 40, odi NRM odoko gwogi i ot NRM ka dok giwilo acam munya giketo wir kaki egoni. Ka itamo abwoli, kombeddi ni laroo peco watye ki NRM candidates adek, Tony Kitara ma obedo operative obedo caden goba i kom to pa Alfe ma nongo tye won kom adek me pa bor. Tony Gitara obedo caden goba i kom Reagan Okumu gin Ocula ka wi opo pi to pa won kom adek me pa bor gitweyo iye Oculagi. Gin okonyogi en aye dog ki caden pa Dato pe orwatte ki kit ma gibito dog lutino Acholi me tweyo omegigi. En aye odwogo kombeddi ni en aye lating bandera pa NRM. Ma nyuto mabuc pa CMI. ma pe dong romo loko tamme ento loko ngo ma giwacce mubedo caden gopa ma caden gopa dote i kot. Ento Reagan okumo ogona cim ci owacca ni gitim it kica it pido ma dong lamony te nini-gi ni en Tony Kitara gitimigi kica pien nongo pe gingeyo ngo ma gimito kare gimito lim keken me cako kaka. En aye lating bandera pa NRM ci ot NRM i laroo kece watye ki George Marino Abola ma gange tye cok ki ka ma Gulu East Central Police Station tye iye. Min ode tye lutinone okwano ento NRM pe romo ilo lutino pa George Marino Abola. Ocora Walter Odoc muto Kanol to to pe niango dano i nge yer gange tye i Olyera Bia Island. Lutine tye ma gukwano dano maryek calo Kenneth Odoc Junior tye ento nrm pe romo ilo lutino nrm ento cito wilo acam ngunya ki i opposition ki lucaden goba en aye gitingo bandera wek apar lu nrm mada kitam kong wa oleyo wiya obedo won kom pa ngo pa nrm i Gulu ento gitamo ni operative pa CMI ma caden goba i kom lutino Acholi ma MP en aye dong oting bandera. Par ba kit jo ma kumeno ni paro pi Acholi ci par dok inwongo. Padi moni acel ma ceng ma nongo atye i gang kal katoli acikogi ni padi dano winyo lokwu jami i kom woro ma giworo kwede ka in lakwele Ka in larub gangi pa dano, gamente cwalo lukwed pi anyira nywal kwedi diki maca ka ingamo dogi i kom gamente me coko gang gamente woro rekodi. En aye kita watye ki independent party ma la NRM ento en bene mabuc i rekod kwone. Ka dong en lawor maca, karatac en ma wun wuneno i nyima-ni. Karatac eni-ni ocakke nino ma Mao obolo nyinge me bedo MP, acako neno Mao calo labwolo i kin jo mukwano pien an ma atye lalub kor won kom pa DP, Mao obino owacci Mbide Mukasa obin ki waraga man ma gin guyubogi ni Mao ni wan waye en pe ecung president dong ka en pe ecung president pi meno jami ma romo abicel obitimme me acel cene ma nongo myero en eti kwede me bedo president ebikonyo ki DP candidates ma an bene atye i kine kare enoni me aryo weko en Museveni pe ryeme ki i bedo minista, pi meno emedde ki bedo minista, cene pa minista ki muduku pa minista ki mutoka pa minista ma wuneno giguro ki cal pa dano i kin gang, lutino nyankole wacoli mo pe i kin escort pa Mao. Pi meno Mao olwongo ni consolidating the gains. En kombeddi dong ecamo mucara, en kombeddi gigwoke, en kombeddi enyomo dako ma yomo iye mada. En kombeddi ni giyubo kacokke me billion pi meno en myero pe ecung president wek e consolidating the gains. Meno namba aryo man en tam pa Mao gin Mbidde. Me adek me adek biye ire me bedo campaign manager pa wan weng ma watye ka cungo wek ebed ki MPs ka nok MPs 80 ni giwinye dong ki Museveni. Ci jami ma en oketo kany kara guwinye ki Museveni me juko akena cungo ki en me cungo wek Museveni obed unopposed i Acholi. Ingeyo ka in labwolo, bwolo ni ni lubi. President Museveni pe romo nongo cwak pa Mao wek en ebed tek pien Mao pe obedo ngat mo macok ki Museveni ye mukato. Ngat obedo cok ki Museveni ye mukato i Acholi obedo Bobi Wine. Ka ma Mao oloyo iye Bobi Wine Gulu City keken. Ka mukene ni weng Bobi Wine oloyo moo mabor adada i Acholi, ci in ma i lacok te en icito i bot ngat oloyi ni amiti ni wan pe wacung wek cwak ma nongo naka yam gimiyo ire ni gidwoki bot Museveni. Moo onongo pe ki cwak i Acholi. Ka itamo apwoli cit online election results to presidential 2021 tye weng clear. Ma kwir ma moo onongo i Acholi olu i kom kwir elip 900, moo onongo kwir ma pe kato kwir elip 20 i kom kwir elip 200. So, jami ma moo gutimo kany gin ineno ni Museveni en aye me juko lutela ma tye ka pute ma paro pi kaka giloko lok ada gidugo bene gibedo i kin gang calo an-ni myero pe okati i kin co wedigi wek ka Muhoozi bedo president oluto ma megwa Opoka Simon bene bedo a gamo doge ki i Acholi. Wek ka Jimmy Akena bedo president, Oluto wod Acholi ma a ki Northern Uganda bene a tyelo kwot kwede pien en tamo ni kita dini Katoli waco ni kit okwongo bedo con-ni. Dong myero tela ogak i kom en. Wun weng wungeyo ni Nobert Mao biwacci ni bitero mwaki 100 it Acholi me nywalo latin mo ma olo to ki tem tem macel ki en i tela. Tyen lokke ni ngo? Tyen lokke ni Rubanga oceno Acholi. Cen meni tye acel keken. In cen meni keken ka obeno pa meni keken inywalo lutela ci bene ada an abedo atamo i goba. Man dong tin Mao dong tye ka wacciwa ni en myero gicwale i palament pien lutela Acholi dong peke. Lutela Acholi ma pe ni ngeyo nga ma tye ka wacone ni owiny dolo dong cok a ki i kom i rwom me gamente. Dano ma kwo en aye lamo ni myero obed pe ki kerone. Ma nyuto in laneko tye ka waco olar tunu gi dong gipe i politics. Olar tunu pe i politics roco paco en ma gitye ka timone ni nga-ni. Pi man, poyo wiya ni lutela Acholi weng ma dong onongo atamo ni konyowa mo keken mukwero winye ki gamente en lok kom ngom to to ma pe niango dano. Amito wacciwu on record ni ngat mukwanyo jo ariya ki kaki mukene ma naka yam nongo gitye i pak ki kaki mukene ma nongo tye apar me dwokogi me a ki pa bor me dwokogi i apar obedo General Oketa. Tek ki General Oketa coko jo jo apar telo yo wa celle bene tye ka opyem peny dano calo Osborne Oceng-gi pien celli tye. Oketa aye ocoko lutino Acholi ma ganggi nongo tye en i controlled hunting ground i apar odwokogi i ngeye cucut Oketa pud oto. Ma oketo pud pe oto, yer mubedo kany i mwaka elip 2011, ladit acel ma giribo dog i kome i nge poto kwir okok ki pig wange paka oto, meno Colonel Coro. I nge yer 2021, gin otimme en aye lokec i nge Nyankole ki Nyarwanda neko lulok gikelo lokec me kakanga jo muneko dano i Buganda. Luloki watimo odiki tam Acholi Lukeco oneko dano. Lukeco ocito onongo dong gineko luloki. Ma i nge lacen General Katumba gineko iye nyare. Lukeco ocito odwaro joni oneko joni ma konye pe. Kara kor tyen luneko ni kemo ka ma myero lugwok dano obed iye. Man Lukeco oto tone. Ngat ma dong okoko Lukec loyo weng obedo ladit Spika me Paliament ma kwone bene dong pe, Jacob Oulanyah. Ngat mo pe mukoko lukec loyo Jacob Oulanyah. Jacob Oulanyah ma dong gicwalo woko weko polo pe oneno wa lyelle pien daktar me kanca ki jo me medical board gukwero ni Jacob Oulanyah pe onong faida me tuk woko kita jo mukene naka yam gituk woko Nambozegi. Kita lutino pa Museveni onywal woko i kwer ma dong co dong otopo luweny i ote oloko ote odoko cancer ward. En aye Deputy Speaker ma mege ma kombeddi Speaker Nobert Mao Owiny Dolo guringo ka laro woma en ma gicwalo woko ni nongo dong tango cinge atanga. Ento tek ki joni cito woko gidugo aduga nino ma Mao gidugu Ma dong Jacob Oulanyah oto, ma lyel la Jacob Oulanyah pe oo, en aye gamente omiyo it Mao commandos ki mutoka manyen ma ineno coyo i kome ni te got-ti. Pingo ne en ogamiwa cwinye? So man en Mao tye waco ni en edong kene kibrit acel keken. Ma nyuto to pa jo mukene ni weng konyo in, eni pe lokka. Gin lok pa Museveni. Kare ma Mao owaco ni gin giwinye ki Museveni me neno ni gamente pa Museveni ki loc pa Museveni bikwange cito i bot president mukene labongo kuku kuku. Museveni owaco no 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 we did not discuss transition. En gin me ngeyo Acholi tye ki kiniga ma Acholi tamo ni en eturo gamente gi i 86. Dong pi meno to pa Lukec ki to pa Jacob biwango i Acholi ni lucam ma nongo tye i cam pi kaka Acholi dong guto oko dong giket nga? En oweko en ladit President Yoweri Museveni ecimo Mao me cam i wi meja bote wek okwe cwiny Acholi ma gitamo ni en eturo gamentene. Ka dok in ki caro enoni ibino i redio iwaco ni in dong idong nyig kibirito adi? Megi dano i Acholi dong ojuko nywal loko. Be dok icito anyim me waco ni en laco acel enoni en oori ka cung. Pi meno an amito wacciwu ni Acholi pud tye. Amito wacciwu ni mon i Acholi pud tye nywal. Amito wacciwu ni an Opoka Simon i nge bedo MP me Laroo Pece pi Northern Uganda ka Acholi i nge mwaki apar an bene myero gigwek an i ballot paper me president pien kombeddi ladit Mao dong ocato ditte oko calo dek ngor kit ma Ecau ocato mege i bot Jacob. And Jacob mo tye lok iye ni en aye latin pa ladit lobo ma be pe ki twer me doro iye ma tye ka waco wa ni ka ibolo kwir doko gang. An apenyo ni wadok gang, wadok i gang ameni, wan watye ka gengi wa. Wan watye ka neno ni myero gibol kwir, gikwan kwir, kor tic me kwano kwir-ni opore ki mitiwa ma wabolo ki kwir wek lutela pa Acholi, Acholi aye oyer. Man kelo wa i lok okene ni kombeddi-ni i Acholi mony aye tye ka doro Acholi. Kinyuta road block mo keken ma tye i Acholi kany ma police doro. I seminary, minor seminary gilwongo kenyo ni ngo? Akuro kwer. Mony aye tye ka doro road block. Ngat mo keken ma donyo i Acholi ma a ki tung i Sudan myero okat ki i cik mony. Ka icito i wi bridge acwa, mony aye tye ki road block kenyo. Ka ibino i lok ka makar ma district forest officer myero olo, mony aye loyo. Ci nene, mony aye loyo. Ci Acholi tela man ma weko wan oyero telawa-ni odok kwene ma dong mony aye telowa. Kitamo ni mony tye ka telowa I kare me lweny onongo giworo corre, i kare me lweny onongo giworo okwonga latikogi, i kare me lweny onongo giworo rigan. Man pe okwe wadoko mon pa jii kaka mapat. Kiwacca kong, mony Fourth Division Commander pe wa i order me woro pa lutela i Uganda pien order me woro pa lutela i Uganda kilwongo ni order of precedence. ma MP tye namba 17, MP macon tye namba 18, RDC tye namba 34, won kom abic tye namba 35. Division commander pe iye. So who is the division commander to regulate cako kwo pa Acholi? Kombeddi ni record nyuto ni pol pa Acholi pud tiyo ki yen. Inge yen makar, inge makar Dong jo mo yeke yeke tiyo ki gas, tiyo ki ngo, electricity. Ka dong yo kwoni ma a jenge i kom yen-ni, yen ma a i ngommi, ma jut i poto-ni, en aye mony doro. Kun watye ki Minister me Justice and Constitutional Affairs, konywa ngo? Tyen lokke ni wan Acholi wadoko opii pa Nyarwanda ki Nyankole ma gin aye gitye ka pito maogi. Kun Mao tye Minister of Justice and Constitutional Affairs ma nyuto ni won gang en aye MP, lacoka gang, lagwok gang en aye won kom abic. Ngo ma weko jo ma wan oyerogi konygi bedo peke i Acholi? Ka in icito Mbarara inongo Division Commander me Makenge, gilwongo ni Makenge ko? Makenge Barracks. In tam ni Division Commander me Makenge en aye doro politics me Mbarara? Why here? Wamao biwaco labongo lawic ni gibedo gi ni Museveni to dwong ko tema ka giwaco en aye duge cung. In anga? Lutela pa Acholi, Acholi en aye yerogi pe gicimogi ki i barracks kit ma Tony Kitara gicimo ki i barracks kit ma Pado nen tye ka nongo cene naka yam nongo cene ki bot Salim Saleh gini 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 gin oteba Kombeddi tye ka nongo cene ki bot ngat Teso moni ma piko ni Museveni tye ka oro wod Acholi me tuko kin Teso ki Acholi me bedo cipika. Odoko caa kuman. Ka dano lutur pe geni, bed mot. Nino mo iroco kiti gigeni, pe giyako ayaka ki buduku ki cene pa Museveni. Man kombeddi ni wek an atim kampen, myero ka akur kong nongo dano oketo cene pa Museveni ma Museveni omiyo bot Mao me wilo lutuki. Wek an atim kampen myero ka akur kong cene ma NRM omiyi bot Tony Kitara ka oketi ka an dano owiny lokka. Wek an atim kampen myero kong cene pa Nyatesu ma Nyankole tye ka piyo iye okeyogi me cito ka tuku kin Tesu ki Acholi kong cenegi oketi ka an atim kampen. Ceng man ada tye kwo wadok kwe macalo kaka. Dong kaka Acholi obedo lobo ma i leb mono gilwongo ni nation. Nation tyen lokke ni wang cowu tye. Wang co pa Acholi tye i Alego, tye i Juka, tye Pakwach, tye i nam Marshall Falls, tye wa i Ojong ka ca Karenga. Wang co pa Acholi tye. So Acholi lobo. Wek ibed lobo, lebwu ki tekwaro myero obed rom. Acholi ka weng tekwaro wa rom. Myero ibed ki tela ma nyuto ni kit ma lobo Rwanda pa Banyarwanda ni lobo ma gilwongo ni Uganda state tye ento Acholi bene lobo. Ma i lobo eno tye gin ma gilwongo ni indigenous persons rights. Tyen lokke ni twero pa anywali me lobo moni tye. I kine pe tye larok mo ma myero obin owil wi lyel gang ameni. Inge tyen lok-ki opoko in anga? Poko an wot atiji me me palaro. Palaro kwe palaro lamugi. Woru kono Celsia kena, Celsia kena mene lapakeyo. Kwene gibi kwedo lok komi paka gicito ginongo ka ma giyiko iye. Man ka ma giyiko iye kwariwa Tiddu ki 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 gine kituba ma dong naka yam ocamo kwariwa kombeddi dong ka leka pa Bajulalo. Nge tyen lokke? Tyen lokke ni gitye ka ruco pena culu. Wubibedo lobo ma pe ki lwitgi. I cik me lobo, ka itimo gin enoni, nongo itimo gin ma gilwongo ni genocide, pien itye ka puto dano ma tye ki lwitgi, tye ki kakagi, tye ki wi lyelgi, iloko doko ka kwat. Myero gi protecting. Cik me wi lobo gilwongo ni Indigenous Persons Rights. Mogi pe gukwano cik, Tony Kitari pe gukwano cik, Father onengi, jo mukwano wot pa Luicrael ka dong giwaco ni gicak lok ka wot pa Acholi, ibinongo ni wi lyel Acholi mo peke, balalo keken. Lutela me Acholi gucato, gucat pi igi, pe gucat kaka. Ma wi lobo mujing calo Tanzania, kare ma Banyarwanda ma gia ki Congo, gia ki Uganda, gia ki Rwanda gucito kunu i kare pa Magufuli. Magufuli oryemogi En ma inongo ki pa lare mukene tye National ID pa Tanzania pien gucito ka puto lwit lukamba lukaka me gilwongo gine Wacaga giwaco ni pe ibino iputo kaka wa ki kany ento i Acholi kany lawor mac atir i radio parties ngat a loko leb nyankole ci waco wun wac komwu ni en oweko tye cato ngom wac komwu ni en oweko tin ka ocato ngom tye oduro mero ci apenye Awacci ni wan lukwed i kom dano miya acel, dano abic romo bedo lubabang. Ento ka ma inongo iye dano miya acel, dano pyerabicel abiro lucan, nongo gamente aye oketo can enoni. Dano abic romo bedo luming ma wigi otore. Ka ma inongo iye cukul rii mwaki apar labongo nongo first grade, Tyen lokke ni pe lupwonye ento gamente aye oneko cukul enoni pien cukul acel acel kiryeyo mwaka acel gitimo gin ma gilwongo ni performance appraisal. Performance appraisal ene ni ka lutino weng koro cura peko tye kwe tye bot lupwonye kece peko tye bot lutino ci gineno ngo ma myero gikony ki ngo ki lupwonye pe me pwodo lupwonye gikony ki lutino mogo nongo peko tye i kin lunyodo en oweko gitimo appraisal ento ngat a paro pire peke pingo? Pien ladit wi dongo lobo i te sub-county pe won kom adek, tye sub-county chief. Awer mo owinyo ni giryemo sub-county chief moni i Acholi pien lutino poto kwan ma abili mako. Ngat ma loyo lok kom kwan i district pe DO, DO lami tam according to the law. It is the cow. Results me peny is the result pa cow supervised by won kom abic. Awer ma iwinyo ni giryemo kao pien lutino Acholi pe i kato peny. Tyen lokke ni wadoko ming, wadoko car ma wacato kakawa pi olungwa. Pe wapar pi dano. I Juba Peace Talk, agenda namba adek en aye kwanyo muduku ki i cing lutinowa ma tye i lum, kwanyo wic me mony ki i wigi, dwokogi i kin gang ma gilwongo ni disarmament, D acel-li gilwongo ni DDR, Demobilization and Rehabilitation. I cik eno-ni, lutino mudug ki i lum waco ni ngat mo pe ma myero ocat ngom i Acholi nikwanyo ka cero lu en oye. Pingo? Pien i oro calo kombeddi-ni Acholi ogonyo dyangigi-o. Dyangigi cito ka ma ora two, gire pii two dok kwede i ora. Ko? En aye kit adyangi pa dano gikuro kwede. That's ecology. Tyen lokke ni wang it ka omwoc i ngommi, pii-ni pa lwak ento ngom-mi megi pe igengo man balalo tye goyo fence. Gin ma kiketo iye cing, Kofi Annan oketo iye cinge, Chissano oketo iye cinge, Chiluba oketo iye cinge, ministers, ambassadors oketo iye cinge. Doko cik pingo pe gilubo? Pingo pe gilubo? Waming waca pien lutelawa odoko jo malam ma rok en aye pito. Gin na dong lit loyo weng MPs pe gidwogo gang. Man MPs ma naka yam waco Rubanga aye oyerogi. MPs ma waco ni gin labongo Rubanga nongo kaco gipe ka mo. Man kombeddi gitye rye rye ka miyo cene bot dano pa Rubanga. Lubol kwir. Rubanga aye oyeri do. Man dong idwogo ki cene pa lurok. Ento dwe ki dwe dwe ki dwe, MPs nongo cente manok Lukampala milion 17 me dok gang i ceng abic, ceng abicel, ceng abic, ceng cabit ki ceng baraja. MP me Laroo Pece nongo milion 35 dwe ki dwe me dwogo gang, pe mucara. Meno cente mo, cente oto lwak, cente tent, cente cai, ki cente mobilizer ki cente me opic. Cente bene gimiyo marom. Ma i mwaka acel cente enoni tye milion 420. I mwaki abic tye bilion aryo ki milion 100. Honestly, atariwa ni ma in latin pa lacan ma nongo omako miyi elip 500 dwe ki dwe ilyeli, icako camo bilion aryo ki elip 100 me kwedo peko pa lwak ki dugo gang nining labongo lawic? Nining? MP mucara tye milion 11 elip 180. Kare ma giwaco MP bene myero ocul mucoro kit opoka giculo mucoro. Mucoro pa MP odoko milion abicel. MP gutye ki medo housing allowance i kom mucara gi milion abicel elip 500. Ma mwaka acel acel MP gamo milion 174 i mucara. I kom cene eno-ni milion 40 gilwongo ni gratuity. 30% pa cene ma inongo dwe ki dwe ginyayo tyen apararyo gimini Christmas bonus gicut ki ii. Ka in igamo 174 million every year ento pe idwogo gang be pe ikonyo dano pa dee oketo dano oko emiyoga only only 5% pa dano onongo emiyoga only 3% pa kaka i kom dano miya acel dano adek keken en aye gibinongo gin ma gilwongo ni PDM. And wek gurup acel acel ma dano tye iye miya ka 20 obed iye wek gin weng gunong cene me PDM bitero mwaki aye 14 ki dwe adek. Mwaki 14 ki dwe adek nongo ii yom itye ikwone pien lawote onongo milion acel. Acholi owacci ni gwok man pe tuko ki nyuka i lawote. Ka ii nono pe tukke. In ma igamo milion acel-li, an dong akwo mega i nge mwaki apar-ni, milion acel me ii-ni pe konyo latinna larre i ot yat. Ci gamente tye kwene? Rom aroma ki lok pa dyang en pa coli-ni. Ingeyo pingo Museveni okelo lok ki giculo ot ki ot ma cayo dano calo moo mada? Pien gamente oye ni Acholi mudoto gamente-ni gilok ki woko. En ma loko-ni iwinyo wod Dead Clemens tye loki pien gudoko i kot guloyo kot. Ci sorted. Teki giloyo kot i tap, gamente myero ocul wa ki profite weng and judgment tye. And i kin jo mukonyo dano i judgment eni ni Hillary onek.